kráľovstvo bez kráľa, ale s posledným spojencom Hitlera, 74-ročným diktátorom Frankom na čele štátu, to je Španielsko. Takmer 22 miliónom voličov dal Franco možnosť povedať áno alebo nie k návrhu tzv. Organického zákona, ktorý má odlúčiť funkciu šéfa štátu od úradu predsedu vlády a obmedzenie liberalizovať politický život v Španielsku. Na referende, ktoré sa veľmi podobalo nacistickým plebiscitom, nemohli sa zúčastniť stále rastúce opozičné skupiny, ktorých vodcovia boli vopred zatknutí. Možnosť vysloviť sa k navrhovaným ústavným zmenám použilo takmer 89% zapísaných voličov. 18,5 milióna voličov povedalo áno. Vlastní tragickou smrť si natočili australští filmoví dokumentaristé. Helikoptéra, s kterou vzletli nad Sydney, se dostala z neznámých příčin do vývrtky. Filmová kamera, která měla snímat záběry města, automaticky zachytila pád vrtulníku až k jeho roztříštění v ulici nedaleko přístavu. Padající vrtulník zachytil náhodně ze země ještě další kameraman. Keď sme zaraďovali túto snímku z tréningu 45-ročného škótskeho pretekára Donalda Campbella na prekonanie jeho svetového rekordu na člne Modrý vták, prišla z Anglicka správa, že pri neskoršom pokuse v rýchlosti asi 480 km za hodinu explodoval tryskový motor v člne a pri katastrofe Campbell zahynul. Šestiletá školačka Jutta Hampelová z Flensburgu v Německé spolkové republice neumí ještě ani pořádně číst a psát a už je šachovou fenoménkou. Nic nevadí, že všem šachovým figurkám říká panenky. Na šachovnici dokáže zamotat hlavu leckterým vyspělým šachistům. Nedávno podlehla západoněmeckému mistru Hechtovi až po 1,5hodinovém urputném boji. Vidíte ji hrát se 12 zkušenými šachisty najednou. Malá Jutta zvítězila na 9 šachovnicích, na 2 remizovala a jen jednou prohrála. Predvádzame vám niektoré modely z kolekcie, ktorú na svetovú výstavu Montreal 67 posiela Bijou de Bohème Jablonex. Zaspívej nám tu novou. No co mám dělat? Po starých zámeckých schodech, po schodech z kamene. Po starých zámeckých schodech, po schodech z kamene. Každý večer pana chodí, za ruku se s hochem chodí, srdce má zmámené. Každý večer pana chodí. Takhle vypadal a zpíval Karel Haschler. Sám měl srdce také zmámené, ale láskou k písni a národu.
hrál 13 let v pražském Národním divadle Moliéry, Shakespeare i Pseny, ale pro svou velkou lásku divadlo opustil a stal se vlasteneckým písničkářem. Zahynul před 25 lety v koncentračním táboře. Jeho písničky se hrají a zpívají dodnes. Jaroslav Ježek se so svojím celoživotným dílom zapísal do historie české hudby. Obohatil ji modernými prvkami, které nacházel v původnom jaze, a najmä této hudbe zasvětil aj svoju tvorbu pre scénu Oslobodeného divadla a film. Jeho tanec Karioku z hry Voskovca a Vericha Kat a blázon naštudovali žiaci tanečného oddelenia Pražského konzervatória. Jaroslav Ježek se narodil před 60 rokmi v Praze. Zomrel 1. januára 1942 v New Yorku. Je pochovaný v rodinnej hrobke na Olšanskom cintoríne v Prahe.